rumoh, hana masalah. Ha, na neukheun jameun lé almarhum Ayah Beurada. Ha, almarhum Ayah Beurada, watée nyan neuseumeubeuet di Jeunieb. Teubeuet Jeunieb bak dayah Babul Salam Putri. Bak dayah Ayah Teup. Memang bak dayah ureueng inong. Ha, watée nyan ayah peugah-peugah. Kheun ayah, nyang sah peugah reman lam donya nyoe si awak jak beuet. Pakon geupeugah donya lé Allah Taala sikok ureueng jak beuet. Ngon ureueng seumeubeuet. Artinya ureueng ibadat. Ha. Nyang sah peugah reman lam donya nyoe tanyoe geupeugah. Ha, kiban makna peugah reman, hai pakon ék jeuet tapeugah reman tanyoe, hai le tanyoe seumayang ngon gob. Igoe na seumayang, tanyoe na seumayang. Tanyoe na taat teusangi, ada hana taat-taat teuhat. Maka na pat cok hak reman tanyoe bacut. Nyang ka jeuet tapeuplueng honda bak jalan tajam-tajam sigoe hana peue-peue, nyan na hak reman. Meunan geupeugah, tapi bék, imato peulangi nyan hana ituri preman jih. Ha, imato bak jalan nyan, imato tronton, imato peulangi kurnia nyan hana, asai salah aturan keunong mandum. Artinya, nyan neubaca mungkin untuk neubi seumangat keu ureueng jak beuet. Bék geutanyoe berputus asa deungon tabeuet. Bék gundah geutanyoe ngon tabeuet. Keuteunangan ka lheueh geutanyoe rasakan. Geubri lé Allah Taala bacut-bacut. Maka dalam hadis Allah Taala neupeugah, dalam hadis Rasulullah neupeugah, dalam hadis Nabi neupeugah. Peue neupeugah dalam hadis? Qala, berkatalah wa ruwiya, dan diriwayatkan oleh Jabir daripada Dhihak, qala, lamma ahbatallah Adam wa Hawa ilal ardi, manakala Allah Taala neupeutreun Nabi Adam ngon Siti Hawa keunoe dunia. Wa wajada raihatud dunya, dan sungguh keduanya Adam dan Hawa itu mendapatkan bau yang ada dalam dunia. Bau yang tak sedap, yang sangat jauh beda daripada bau-bauan yang ada, raihatal minal jannah, dan sangat jauh berbeda daripada bau-bauan yang ada dalam syurga. Ghasya alaihima arba'ina. Ha, gundahlah, liarlah, hana nyaman geuh Nabi Adam dengan Siti Hawa selama 40 hari, sibahan, ha, min natnid dunya. Karena pakon gobnyan, ha, gundah selama 40 uroe, 40 uroe, 40 malam. Karena geukalon kejadian kehancuran hana mangat sagai-sagai. Karena kekurangan-kekurangan penyesalan yang na dalam dunia. Nyoe phon kon. Kan lagée nyoe brok dunia. Gohlom na ureueng. Gohlom na makhluk yang merusak ini dunia. Baru mendiami dunia, yang baru trok dunia tok dua droe. Nabi Adam dengan Siti Hawa. Ubena raya dunia dua geutanyoe. Peue nyang geucom lé Nabi Adam mandum payah geutôb idong. Siti Hawa tôb idong mutah keuleu'ék-keuleu'ok. Pakon? Karena busuknya bauan dunia. Mai tanyoe tapeugah. Karena tanyoe hana taeu syeuruga lom. Karena tanyoe hana tarasakan peue nyang na dalam syeuruga. Pakriban na nyang na dalam syeuruga. Ureueng nyan Nabi Adam dengan Siti Hawa ka lheueh geurasa. Akhirnya penyesalan yang luar biasa, geurasakan pakon trok u dunia. Ya ajiban kullal ajib lil masduk bidaral khuludi wa huwa yas'a dar, wa huwa yas'a lidaril ghurur. Wahai orang-orang yang tertipu, wahai orang-orang yang merasa heran, apapun yang telah engkau herankan terhadap kebenaran, sesungguhnya negeri yang kekal adalah negeri akhirat, dan negeri yang engkau dapatkan sekarang adalah negeri yang gurur. Nyang bit sempurna ideh singoh, bék gabuek teuk. Tajak u lam donya nyoe lagée mangat, ubé-bé mangat. Tacok fasilitas ubé-bé peureulée. Apapun boleh kita ambil dalam dunia ini, selama yang kita ambil itu untuk nilai akhirat. Tabloe bajée meuhai, bah meuhai keudeh. Tanyoe tabloe bajée meuhai-meuhai nyan ka tajak peuleumah bak po nyoe, tapeuleumah po jih. Yum bajée lé geutanyoe meujuta-juta, tapi tapakai untuk tajak seumayang. Kan kon untuk tajak tamasya deh. Tabloe silop meuhai-meuhai. Nyang silop nyan tapakai untuk tajak u masjid tajak seumayang. Soe keuneuk tham mah.